Şimdi buzlukları değişik şekilde kullanmayı anlatıyoruz. Bu kaçıncı video bilmiyorum ama bu da enteresan ve pratik bir bilgi. Özellikle de benim gibi böyle çalışıp eve gelip çocuğunu da düzgün beslemek isteyen anneler için. Kolaylık yani. Ne yapacağız? Şimdi günümüzde et suyu genellikle artık çoğu zaman tablet şeklinde kullanılıyor mutfaklarımızda bunyon olarak. Bu ne kadar sağlıklı olsa da gerçek bir et suyu kadar sağlıklı olamıyor. Et de her gün kaynatılan, evde her hafta kaynatılan bir şey değil. Eti kızartırlar ama her gün et kaynatılmaz. Kemik de kaynatılmaz. Elimizde ama kaynattığımız zaman hazır et suyumuz varken bunları pratik bir şekilde depolamayı anlatacağız bu videoda. Tamam. Bizim şu anda kaynamış bir et suyumuz var, soğumuş. Et suyumuzu ilk önce Hep soğumasını bekliyoruz ama değil mi? soğumasını Plastik her kalıpları zaman bekliyoruz. koyarken. Plastik kalıp kullandığımız için. Et suyumuzu buz kalıplarına dökeceğiz. Tıpkı domates harcını yaptığımız gibi değil mi? Bu da aynen ne zaman ne kadar ihtiyacımız varsa o kadarını çıkarıp kullanmak. Evet, Çok et suyumuzu pratik. döktük. Bu da yine 3-4 saat kadar sürecektir. Sudan daha yoğun bir kıvamı olduğu için. Donduktan sonra buz çıkartır gibi normal çıkartıp poşetlere koyacağız. Ve bu şekilde buzluğa kaldıracağız. Diyelim ki et suyuna pilav yapmak istiyoruz. Tereyağımızı kavurduk, pirinçlerimizi. Daha sonra işte et suyu için kaç tane gerekiyorsa et suyunun yoğunluğuna bağlı olarak bundan 3-4 tane içine atıp bunyona yaptığımız şeyin aynısını biz et suyu küplerimizle yapacağız. Tamam. Suyunu ilave edecek kendi. Ondan sonra ölçüsüne üzerine göre. normal ölçüsüne göre suyunu ilave edeceğiz. Bu et suyundan yaptığımız çorbada, yemeklerde, pilavda her yerde kullanabiliriz. Evet. Buna ek olarak da aynı şekilde tavuk haşladığımızda tavuk suyuna da aynısını yapabiliriz. Diyelim ki tavuk suyuna çorba yapmak istiyoruz. Buzluğumuzda hazır olan bu küplerden çıkartıp kaç tane gerekiyorsa üzerine suyla tamamlayıp ayarlayıp tavuk suyuna çorbamızı da yapabiliriz. İşte bu kadar kolay.